Hi guys, today I am going to show you how to make coconut tapioca pudding. ចាសសួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញបងប្អូនរបៀបធ្វើពោតខ្ទិះចាដូច្នេះយើងទៅមើលគ្រឿងផ្សំហើយនិងវិធីធ្វើជាមួយនឹងគ្នា Alright, let's see what ingredients we need and how to make it. Wash the tapioca pearls at least 3 times. ចាដូច្នេះយើងលាងសាគូរបស់យើងយ៉ាងតិចណាស់ឲ្យបាន3ដង After you wash it, set it aside. ចាក្រោយពេលដែលយើងបានលាងវាហើយយើងទុកវាមួយកន្លែងសិន Place water and pandan leaves in a pot over medium high heat and bring it to boil. ចាដូច្នេះយើងដាក់ទឹកហើយនឹងស្លឹកតើយចូលទៅក្នុងឆ្នាំងនៅលើភ្លើងកណ្ដាលហើយយើងដាំវាឲ្យពុះ Boil it for 10 minutes. ចាស្ងោរវាឲ្យបាន10នាទីហើយយកស្លឹកវាចេញ After 10 minutes, remove all the leaves from the pot. Add the tapioca pearls. ចាដូច្នេះយើងដាក់សាគូចូល a little bit at a time. ដាក់បន្តិចម្ដង ចាពេលដែលយើងបានលាងសាគូនោះសាគូយើងវាបានរីកហើយវាល្អឆ្អិន Stir constantly for 10 to 15 minutes until the tapioca pearls become translucent ចាដូច្នេះយើងកូរវាឲ្យបាន10ទៅ15នាទីទាល់តែសាគូឆ្អិនអស់ Add corn. Stir until well combined. ចាដូច្នេះយើងដាក់ពោតចូលហើយយើងលាយវាឲ្យសព្វ Add sugar. ដាក់ស្ករសចូល Stir until well combined. ចាហើយយើងលាយវាឲ្យសព្វ Add salt. Stir until well combined. ចាដូច្នេះយើងដាក់អំបិលចូលហើយយើងលាយវាឲ្យសព្វ Turn off the stove. ចាដូច្នេះយើងបិទចង្ក្រាន If you want to learn how to make these palm leaf little dessert baskets, I will place a link in the description box. ចាបងប្អូនបើសិនជាបងប្អូនចង់រៀនធ្វើកន្ត្រងនេះខ្ញុំនឹងដាក់ link នៅក្នុង description box បើសិនជាបងប្អូនចង់រៀនធ្វើបងប្អូនអាចចុចទៅ link ដែលវីដេអូមួយទៀតដែលខ្ញុំបានបង្រៀនឲ្យធ្វើកន្ត្រងនេះហើយនឹងបងប្អូននឹងអាចមើលហើយបងប្អូនអាចធ្វើកន្ត្រងនេះបានពីស្លឹកត្នោត Place the tapioca mixture about 3/4 full in each basket. Not too full, okay? About 3/4 only. ចាបងប្អូនអាចដាក់សាគូចូលទៅក្នុងកន្ត្រងឲ្យជាងកន្លះកន្ត្រងប៉ុន្តែកុំឲ្យពេញពេក ចាបងប្អូននំនេះឆ្ងាញ់មែនតើហើយឆ្ងាញ់មិនចាញ់ត្រាវពីអាទិត្យមុនទេ
ហើយស្រួលធ្វើមែនតើហើយបងប្អូនចង់ធ្វើលក់គួរតែធ្វើលក់ចាឥឡូវហ្នឹងចេះធ្វើញ៉ាំហើយហើយបើសិនជាបងប្អូនចង់ធ្វើញ៉ាំក៏ល្អប៉ុន្តែបើសិនជាចង់ធ្វើលក់ទៀតរឹតតែល្អ Hi guys, I just want to let you know that I spoke in Cambodian to encourage the people in Cambodia to start their own business with another winning dessert, to give them the idea and recipe so that they can in turn make it and sell it, that they can support their family. Thank you for your patience. Add coconut milk, sugar, salt and rice flour into a little saucepan. Mix until well combined. ចាដូច្នេះចាក់ខ្ទិះដូងស្ករសអំបិលហើយនិងម្សៅខ្សាយចូលទៅក្នុងឆ្នាំងហើយយើងលាយវាឲ្យសព្វ Place the saucepan over a low heat. Stir constantly and bring it to boil. ចាដូច្នេះយើងដាក់ឆ្នាំងនៅលើភ្លើងតូចជាងភ្លើងកណ្ដាលកូរវារហូតទាល់តែវាពុះ See the bubbles on the side of the saucepan? It is done now. ចាឥឡូវនឹងខ្ទិះដូងវាបានពុះហើយចាប៉ុណ្ណឹងបានហើយ Place a spoonful of coconut cream over the tapioca pearl like so ចាដូច្នេះយើងដាក់ខ្ទិះដូងមួយល្ព្រាពីលើសាគូដូចអញ្ចឹង Place 3 pieces of corn for decoration over each basket ចាដូច្នេះយើងដាក់ពោត3គ្រាប់សម្រាប់តុបតែងនំយើង Ta-da! Our coconut tapioca dessert is all done now. Isn't it look good and delicious? It turned out really, really good. I am so surprised. It's so yummy. Really smooth, really creamy, and it just melts in your mouth. It's so delicious. ចាបងប្អូនឥឡូវហ្នឹងនំយើងហើយចាមើលទៅគួរឲ្យចង់ញ៉ាំមកអត់ចាបងប្អូននំនេះឆ្ងាញ់មែនទែន Wow, so good. Delicious. Whatever it is, so good. Chị làm mà mong cả lắm mà taste it. I drove so far. Just come to taste this food. Very good. Good job, Liam. Yeah. I like it a lot. Try man. Yeah. Miên tạc tới, miên bột, miên tí đốn, and tapioca. But the taste
very very good ផ្អែមល្មមវាអត់ផ្អែមពេកអត់អី perfect That's good នំពុតខ្ទិះឆ្ងាញ់ណាស់បងប្អូន It's very delicious I love it ហើយក្លិនតើយ It's very good you should try it Thank you again Thank you ឆ្ងាញ់ណាស់ខ្ញុំចូលចិត្តណាស់ ញ៉ាំ ញ៉ាំអស់មកញ៉ាំហើយចាប់ទៅផ្ទះទៀតហ៎ ចាប់ទៅផ្ទះ ទៀតអរគុណបងអរគុណអ្នកដែលធ្វើ Very good Thank you Delicious. It just melts in your mouth. It's so delicious, so tasty. Perfect. It's good huh So smooth and creamy. Wow. You'll enjoy this. You like it Yes. ចូលចិត្តទេ Georgette. ឆ្ងាញ់ទេ It's Chingine. Thank you for watching and have a blessed day ជម្រាបលាសុខសប្បាយទាំងអស់គ្នាហើយសូមព្រះប្រទានពរ Bye bye